Það er fleiri deilumál í þessu samfélagi en björtu blátt. Menn hafa verið að tala um kristið siðgæði í þessari viku. Þetta helgast af gagnrýni sem að kirkjan hefur orðið fyrir út af fermingafræðslu, út af heimsóknum presta í leikskóla. Biskup Íslands var með sári yfir þessu, reis upp og sagði að það væri fámennur hópur sem að vera að sækja mjög hart að kirkjunum. Í þessum hópi er meðal annars Matthías Ásgeirsson sem er í samtöku sem heita Vantrú. Og Vantrú má kannski segja að sé svona samtök, já, herskára trúleysingja, ekki satt? Jú, þá mér finnist þetta orðið herskár, dálítið óheflegt vegna þess að herskáir trúmenn eru yfirleitt ofbeldisfullir en við erum nú afskaplega friðsamt fólk. En það er endar ákveðin miskilningur hjá biskup þessu máli að Vantrú var ekki mikil gerandi í þessu máli. Nei. Við höfum vissulega gagnrýnt þetta og við sendum ályktanir þegar var við að vinna grunnskólalögum. En það er orðið langt síðan og svo er það starfsmenn í ráðuneytum og fulltrúa kirkjunar og fleiri sem koma að málum. Já. En það hefur verið þessi umræða síðustu daga, svo ef við aðskoma það, það hefur verið á villugötu. Já. Hér kom þessar fréttir og það var vitlust haft eftir talsmanni siðmenntar í 24 stundum á 5. dag. Og ég tek fram að ég tala alls ekki fyrir siðmennt, það var vitlust haft eftir honum. Já. Og skyndilega voru allir fjölmiðlar farnir að tala að hér væri hópur sem vildi banna litlu jólin, væri á móti jólaskrauti, páskafríi, jólafríi. Og biskup kom mér þess að fram og sagði að siðmennt væri hatrömm samtök. Já. Og sög sé þá hann hefði sagt að það Vantrú, ég hefði alveg getað tekið því og ég hefði leiðið því. En siðmennt, ég þekki þetta fólk sem þar í forsvari, þetta er fólk hefur barist fyrir réttindum samkynhneigðra, útlendinga. Þú meina þetta sé bara mjög penir. Þetta er mjög pent fólk og óvarasta fólk sem ég þekki. Jón, þú síðan rýst upp til varnar á vefnum, til varnar því sem þú kallar kristið. Og alþingi, kristið siðgæði. Kristið siðgæði sem að við í raun höfum verið að tíleika okkur sem þjóð. Og þetta náttúrulega kemur ekki að dettur ekki þetta endilega af himnum ofan, en þetta er spurningin um kenningakrist, um umburðarlyndi, um fyrirgefningu, manngild og kærleika. Og það er þau sjónar með þær skoðanir sem hefur verið að við höfum verið að reyna að tilengja okkur í sífellt ríkara mæli og sem að kirkjan er raunverulega talsmaður fyrir. Og ég segi núna þegar að verið búið að leggja fram frumvarp, það sem er verið að taka þetta út úr lögum, að það eigi að miða kennslu við það að það sé með einn af þeim þáttum sem kenna kristið siðgæði. Þá spyr ég, á hverju er verið að amast við því að hafa þetta í skólum landsins? Er einhvers staðar verið að amast við því að þjónar þjóðkirkjunar komi fram, þar sem að eymdin ríkir, sorgin ríkir, í sjúkrahúsum, í fangelsum? Og nei, þar eru þjónar kirkjunar taldir nauðsynlegar og þeir eru nauðsynlegar og við vitum það. Og eins og komið hefur fram meðal annars hjá biskupi, að það eru 90% barna sem skýrast og fermast, að þá er það alveg ljóst að þetta er svo mikill yfirgnæfandi meiri hluti. Ég er ekki að segja að það að lítill minni hluti ekki hafa rétt, en samt sem áður, þetta er samofið menning okkar og sögu og við eigum ekki að gefa einhvern afslátt vegna þess á sama tíma og við eigum að sjálfsögða leifa öllum öðrum að rækta sína trú og það er ekki, og ég vek athygli á því líka, það er ekki búddatrúarmenn eða fulltrúar Íslams sem er að gera þessa kröfu. Það eru trúleysingjarnir og þannig er það í öllum löndum. Það eru trúleysingjarnir sem sækja á að gera kröfu til þess að við látum af trúfræðslu. Að við reynum að koma í veg fyrir að fólk geti eignast lifandi trú. Þetta er hluti af þessari umræði sem er búin að vera villigut. Siðmennt og vantrú og allir trúleysingjar sem ég þekki vilja auka trúfræðslu eitthvað. Ég er alls ekki á móti trúfræðslu. Ég vil að börnin sé kennt kristni, sérstaklega kristni, vegna sögu þjóðar menningar. Það sem hefur verið talað um undanfarið er trúboð. Og það má alveg endurskoða kennsluefni kristnifræði. Ég hef skoðað þessar bækur og ég er að lesa þetta fyrir börnin mín. Og þessar bækur eru á mörkum þess að vera trúboð. Það sumt í þeim er trúboð. Og varðandi siðgæðið. Í lögunum, í þessu lagafrumvarpi sem við nú liggur frammi fyrir, stendur að starfshættir grunnskóla skulu mótast af umburðarlyndi, jafnrétti, lýðræðislegu samstarfi, ábyrgð, umhyggju, sáttfýsi og virðingu fyrir manngildi. Áður stóð bara kristnir þykjaði. Ég verð að segja fyrir mitt leiti, kristnir menn hljóta geta tekið undir þetta. Þetta hlýtur að hljóta geta sagt þetta sé kristilegt og ég get tekið undir þetta vegna þess að þetta eru mínar hugsunum líka. En af hverju þurfum við að hafa kristnir þykjaði þannig í lífum? Er nokkuð vandamál með að hafa það? Já, ég veit ekki, hvað er kristnir þykjaði? Já, meðal annars það sem verið var að rækja og það sem ég gerði, það er umburðarlyndi, það er kærleikur, það er virðing fyrir manninu, það er virðing fyrir einstaklingum. En við skulum ekki gleyma því að það er það sem hefur meðal annars orðið til þess að eftir að menn gátu svona, þetta fauk ofan af sérstökum ákveðnum kennisetningum miðaldakirkjunar
og menn fóru að geta nálgast hérna kristindóminn eftir sínu leiðum og þeim grundvelli sem hann byggir á, að þá voru það þær þjóðir sem tóku forustuna einmitt í sambandi við það að auka mannréttindi og treysta manngildi. Og það er það sem ég er að leggja höfuð áherslu á. Við eigum ekki, vegna þess að það er sótt núna að þeim gildum, meðal annars af ýmsum öðrum aðilum, við eigum ekki að gefa afslátt af þessu. Af þessum kristnu gildum, segiru. Hvað er að þessum kristnu gildum? Það er ekkert að sjálf sem að þessum kristnum. Þið hefur nú gaggrínt kristnina frá ýmsum leiðum í vantrú og ef maður les vefinn ykkar þá eru það að draga upp alveg rosalega mikil syndaregistur kirkjunnar og kristninnar. Já, er það ekki hluti af sögu kristnum? En þegar við tölum eins og þróun, að það var hérna aukið lýðræðis og samfélags í Evrópu, þá mögum ekki gleyma því að sú barátta með upplýsingunni hófst með baráttu fyrir trúfrelsi og tjáningarfrelsi. Það sem við erum hér að tala um. Ég vil sjá skólan okkur þannig að öll börn, hvort sem séu kristin, trúlaus, búddatrúar eða múslömsk, séu saman. Ég vil ekki að það kennslan sé þannig að það fyrir að taka hluta út og aðra hluta út. Ef allir eru saman þá er það bestir fallið að koma í veg fyrir að við lendum í vandræðum og hópa sér sundra. En hvað eiga börnin, búddabörnin eða Íslandbörnin að gera á litlu jólunum eða... Sem betur fyrr. Sem betur fyrr. Jólin er náttúrulega kristin hátíð. Já, sem betur fyrr eru jólin á Íslandi að stærstum hluta hundheiðin. Ég meina, vissir er þetta kristin hátíð, ég ætla ekki að gera lítið á því. Þau eru nú ekki hundheiðin. Já, ég meina, jólatré, jólabosk og jólaskreitingar, jólamatur, ég held jól hátíðin með fjölskyldu minni og margir þær eru trúaðir. En ég slepp alveg við kristilega hluta þar og ég get það. En hvað er, eins og hlutinu með seinn prestur benti mér á, hann hafði gert einhverja könnun á þessu, það eru þrjú börn af 300 sem að var óskað eftir því á okkurnu svæði að tæki ekki þátt í athöfnum eða í hérna samkomum presta í leikskóla. Nú er ég ekki bara... Þrjú börn af 300. Já, nú er ég ekki bara... Eða þá ekki minnum við þér farin að koma með þetta. Jú, en mér að tala eins og það. Nú er ég ekki bara formaði vantrúar. Ég er líka foreldri leikskólabarna þar til á fyrir þessu ári og nú foreldri grunnskólabarna. Þegar börnin mín byrjuði í leikskóla, þá baði ég ekki um að þau voru tekin í kirkjuhúsum og neitt slíkt. Ég þótti að saklaust og ég fór með þeim bara. Svo árið 2002 kom prestur í leikskólan mánaðarlega og stundaði það sem hann kallar kristniboð. Mér hafði þann valkost að taka þau úr því starfi og ég þakka ekki leikskólastjóranum kærlega fyrir það. En þegar starfi hófst og þegar börnin mín komu heim á leikskólanum og sögðu mér frá deginu þar sem dætur mínar tvær voru teknar til hliðar í starfinu ásamt einum dreng af Erlendubergi brottum, á meðan hinir krakkarnir voru í sal með prestinum, þá fekk ég bara sting í hjarta. Það er ekki að bjóða foreldrum upp á valkostinn, taktu börnin til hliðar. Ég meina, þetta er bara ávísun á einelti, þannig að það sem ég gerði, reyndar ekki strax, ef ég hefði þá farið og látið börnin mín í starf prestins, hefði þessi strákur verið einn eftir. En nokkrum mánuðum síðar hætti hann á leikskólanum, dætur mínar voru einar til hliðar og þá fór ég og talaði við leikskólanum og sagði látið að vera með í starfinu. Og ég, eins og þú segir, herska úr trúleysingi, ég er ekki hóver, ég guggnaði á þessu vegna þess að valkosturinn er engin. Það sem ég segi, þeir foreldrar sem vilja fá þess að fræðslu á prestinum, eiga náttúrulega bara að fara í sunnudagaskóla. Hann stendur þeim opinn og ég hvet foreldra sem vilja þessa fræðslu til að fara með börnin sinni í sunnudagaskóla. Ég hvet foreldra sem vilja að börnin sinni umgangist presta til að fara í kirkjuna. Þarf þetta að vera í skólakerfinu? Já, sko, er eitthvað athugavert við það? Eins og verið var nú að lýsa af sessunautinum. Að þá er þetta nú minniháttar vandamál vegna þess að við erum svo yfirgnæfandi, sko algjörum yfirgnæfandi meiri hluta kristin þjóð. Og þannig að ég sé ekki að við eigum að fara að breyta reglum, hafa afbreyðlega reglum vegna þess að örfáar undantekningar. Sko. Og það sem hefur verið og það sem hefur gengið, það hefur gengið vel. Það er engir sérstakir ágallar eða ákvöld nema frá sko, mjög, mjög fáum einstaklingum. Og ég ætla bara að spurja. Í Bandaríkjunum hafa menn viðmiðun til lengri tíma þar sem að ólíkir hópar, þjóðir, hérna trúarhópar, hafa komið sér saman um ákveðna hluti og meðal annars þar sem að ákveðin trúfræðslir í skólum þá það sé fólk af öðru trúarbrögð. Við skulum til dæmis taka það sem er þess vegna nokkuð fjölmennur hópur gyðinga sem að alveg sætta sig við það að þannig sé það. Og ég spyr, við sem kristin þjóð sem að köllum til þjóna þjóðkirkjunnar, nú skulum við gera okkur grein fyrir einu. Að prestarnir er ekki bara þjónusta þá sem eru á hverjum degi eða á hverjum sunnudegi í kirkjunum. Þeir eru kallaðir til á öllum mögulegum og ómögulegum tíma sólarhringsins til þess að þjónusta þar sem sorgin knýtir á þar sem vandamálin eru og þeir gegna mjög mikilvægu starfi. Og ég spyr, fyrst þeir mega að gera það allt þjóðfélagið í fangelsunum, sjúkrastofnunum, af hverju ekki þá líka í skólunum? Af hverju eiga þeir ekki að mega það? Af hverju ekki má ekki boða þau kristna orð það? Það er tvennt sem ég vil koma að. Í fyrsta lagi, þá eins og þú talar um á það, við tökum ekki, grípum ekki fram í fyrir foreldrum.
og þegar það kemur að lífsskoðunum barna, þá tel ég og fleiri telja að það sé foreldrana að ráða því hvernig hvaða lífsskoðunum börnin aðeins. Það líka. Já, en ekki... Þess vegna höfum við kemið eins og það er. Býttur Ólafur, ekki ef það stundar trúboð í skólum og leikskólum. Það er engin, og ég ítreka, engin að mótmæla því að trúa bragða fræðsla sé í skólum með áherslu á kristni. Það er annað sem ég tala um. Hérna er þessi kristna þjóð. Hvað þýðir það? Ég, sko, saga þjóðarinn er kristin, upphaflega heiðin. Og menning. Við skulum ekki mótmæla því. En kristin þjóð hlýtur að þýða líka að Íslendingar séu kristnir. Og hvað segja gögnin okkur? Ef ég má vitna þess að í rannsókn sem Gallup gerði fyrir biskupsstofu og guðfræðideild, ekki fyrir vantrú eða trúlýsingja, árið 2004, þá sögðust 69% Íslendinga trúa einhverju. 52% sögðust vera kristin. Þetta er rétt rúmur meiri hluti. Núna er fjórðungur barna ekki skírður í þjóðkirkjunni. Þegar að, já, býtur Ólafur, býtur, 90% er kristinir. Nei, þetta er bara, þetta er tölur að breytast. Biskup talaði um fermingu. Sum þeirra sem fermast er að skýrðu fyrst. Skýrð og ferming eru 90% barna. En ég held áfram að vitna í þessu. Og þó það sé ekki þjóðkirkjan, þá eru fleiri kirkjubildir sem betur fermdur. Af því að Jesús gefur þeir fær og því að langa sig með margvíslegum hætti. Leifur að segja þetta. Þegar að í þessar könnun, þá spurði það fleiri spurningar. Og doktor Pétur Pétursson, guðfræðingur og hérna prófessor í háskólum, hann sagði, þegar við spáum því hvort að fólk sé kristið, þá er lykilatriði hvernig hann lítur á Jesú. Það er bara lykilatriði. Krossdauðinn? Já. Jesú Kristur er sonur Guðs og frelsari manna. 43% Íslendinga er samanlæðis. Ég er ekki að segja að Íslendinga séu allir trúleysir. Það eru svona 20-25%. Þetta er ekki fámennar hópur. Við erum að tala um sko 60.000 manns, auðvitað er fámannar hópur sem hefur frammi, endilega þannig að þegar maður fer að tjá sem þessi mál, þá fær maður árásir eins og frá biskup, eins og frá menntamálaráðherra, þar sem tala um hatrömm samtök, þegar foreldrar mótmæla í skólum, þá komu dæmi þess að þau saku frekju og yfirgang. Ég skil vel að fólk vilja ekki... En þið hafið nú náttúrulega vandrú, þið boðið þeir í heim þar sem er trúlausan heim, sem er miklu... Nei, alls ekki. Þið teljið að heiminu væri miklu betri án trúabræðan. Ég virði rétt allra til að trúa því sem þau vilja trúa. Ég virði rétt fólks til að ala börn sín upp í þeirri trú sem það vill. Já, sem sama segja. Ég virði rétt til þess að vera trúlaus. En merkilegt var því að unga varaþingmaður sem bar upp þarna fyrirspurnar á alþinginu Kristins siðgæði í grunnskólalögunum. Hún fór að nefna sko hvort það mætti ekki alveg tala um íslam eða hindúisma. Og þá fer maður að spyrja, er kristin siðgæði betri en íslam eða hindúismi eða er þetta leggjast alltaf jöfnu? Já, sko, ég lít þannig á að meðan við það hvernig þróun hefur verið í íslam, að þá sé ekki spurning um það. Svo geta menn aftur horfið til sögunar og skoða hvernig var þetta orðið 1400 til dæmis í hérna, boðurinn í íslamistum á Spáni. Og þá geta menn hérna sagt að það var þá öðruvís á þeim tíma. En í dag þá hefur kristin trú, kristin boðun og kristin siðgæði tvímælalaust algjöran forgang og hérna hefur staðið sér miklu betur. Það er þjóðir sem hafa tilengjað sér þau sjónarmið standa fremstar í veröldinni. Ég verð komið, það var alveg þetta kristilega siðgæði. Hér á landi er fullt af kristnu fólki og tökum bara dæmi Gunnari krossinum og til dæmis Karl Sigurbjörnsson. Nei, kannski, það er vond dæmi. Tökum Gunnari krossinum og Síra Hjartmann. Akkur er Karl Sigurbjörnsson vond dæmi? Og það hýttir sem betri samanburð. Gunnari krossinum og Hjartmagnum. Þeir eru að gjöra ólíka skoðanir á flestum málum, siðferðilegum málum. Það er eins og Jesús sagði, húsi föður míns rúmast margar. Já, þess vegna skulum bara koma okkur saman um það að tala um umbrólyndi, jafnrétti og virðingu. Ég held að það sé bara miklu betra. Við erum sammála það. Frábúrðalindi. Ég þakka ykkur fyrir komuna, Jón Magnússon og Matthías Áskilsson. Ólafur Magnússon er hér næstur á dagskrá, forseti Flokks Fólksins.